Sura del Altísimo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Satanás. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. سبح اسم ربك الأعلى. Glorifica el nombre de tu Señor, el Altísimo, الذي خلق فسوى que ha creado y ha conformado, والذي قدر فهدى que ha decretado y ha encaminado, والذي أخرج المرعى y que hace crecer el pasto verde, فجعله غثاء أحوى y lo convierte en desecho ennegrecido. سنقرئك فلا تنسى Haremos que recites y no olvidarás, إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى excepto lo que Alá quiera. Él conoce lo que se muestra y lo que se esconde. ونيسرك لليسرى Te haremos propicia la felicidad. فذكر إن نفعت الذكرى Así pues, llama al recuerdo, porque recordar beneficia. سيذكر من يخشى Recordará quien sea temeroso de Alá, ويتجنبها الأشقى y se desentenderá el más miserable, الذي يصلى النار الكبرى que será arrojado al mayor de los fuegos, ثم لا يموت فيها ولا يحيا donde ni vivirá ni morirá. قد أفلح من تزكى Habrá triunfado quien se purifique. وذكر اسم ربه فصلى Recuerde el nombre de su Señor y rece. بل تؤثرون الحياة الدنيا Sin embargo, preferís la vida de este mundo, والآخرة خير وأبقى cuando la última es mejor y de mayor permanencia. إن هذا لفي الصحف الأولى Realmente, esto ya estaba en las primeras escrituras, صحف إبراهيم وموسى las páginas de Abraham y de Moisés.